Van por todas e ninguén os pode saciar. Teñen fame, queren gañar, ulen a victoria. Se no vai o moito máis que un.